Jasemet pet nelitum ahin pen 24 ahin pen lamthe paklang tung lapu henlo. Pini arni an abangke MP akehai Horen Sing Bey aphan chinilo, alangli koson amonit ma abangke. Inut MP setsi inut lam kaningje angdeng chechine. Komantu ne ke sarpimar pen chepangbarpo, mantu ne ke hemipi pen chepangbarpo, mantu ne ke so komane aphan ingcham pupo. Inut MP a-ot kecho amonit ke lapuson ke kalidet nangji pulo, alangli lapu kalidet nangji pulo. Sitame non abangke, lasi jasemet neli labangso nanglitum a-through pen neli lam kapaklang tung lapu henlo. Ilitum 24 sose aphan aphong aphong lo. Kedamtang apor to lam chepaklar pen nanglitum rat chari angbong jongsi komane pen non J I Kathar APHLC, BJP, ASDC nanglitum kopima lam chevari chevari sitame ilitum 24 atum ke pini arni anta neutral body, as a independent body si ilitum kedo. Pini arni anta ilitum rat chari along ilitum son kachepa-okdunpo ke ilitum pini arni anta avelang. Sitame alangli abangke pilo kaningje abangke Diphu hithi along reng-ang jang kachesong labangke ingcham atum pu. Ingcham atum pu nangli kaningje kopi kamatha menong kaningje nelitum labang, lapen labangso ingcham apo abangke J I Kathar pu hala abangke 24 amen le sung norle pu sama lake kenglep alam pen abangke labangke 24 abangsi kejongdamlo mane 24 atumsi keklem kedam pusi nelitumsi keklem. Lapen halaso keklem kedam abangke le komane muka J I Kathar nelitum aphan ketoi kali lapen komane J I Kathar ajoine nelitum keklem ta kali. Ya aphong aphong ilitum kaningje J I Kathar amonit ke halaso ke nelitum keklem kedam lang cherap dena alangli halaso ke ASDC alongsi dolang klembomlang. Nelitum lang chepa-okdundelang. Sitame labangso J I Kathar aphan APHLC angbong latum angbong lam kachevar kacharbolong kaita nelitum aphansi angbong nangji bon nelitum aphan nangkejokpon lapuson si theklong sitame nelitum angbong ke thangnat lapuson kacherap lapuson ke nelitum angbong ke ave. Lapen inut MP setsi lapuson alam kaningje ke lake therak meme alam. Alangli ta arnisi arni ke ingnam ajo alangli ta nanglutlo, khei apharman longle apharman pusi alangli ta nanglutlo. Lason athaksi nelitum ta 24 sose atum abang nelitum ta Karbi akhei atum according to Sixth Schedule labangso to the constitution ini halabangso ateng keklem kedam nangji pu keklem kapangkre ilitum aphong aphong kachiningri memorandum alo kapajir anta pini arni anta keklem kedam abang kapangkre avelo, nangklemkledetlo. Ha 1951 pen pini arni anta alanglitum nangklemkledet, klem nangji apotlo site. Halabangso keklemkle-ong apotsi alanglitum abang therak thekji mane pu abangsi ajoine si itum kereng angjang chesong nangkok. Manipur along sarpimar atum reng angjang chesong nangkok. People alanglitum ingchamlo mate Manipur along alanglitum reng angjang chesong ke. Lason athaksi alangli ta arnisi arni ke khei longri apharman pu Horen Sing Bey ta ingnam ajo lutlo. Ingnam ajo kelut alangli ta mane ingchamsi alangli ingnam ajo kelutlo ma alangli ta khei longri kacheraikomji aphansi alangli ta ingnam ajo arnisi arni kelut nangkoklo. Nelitum sitame 24 sose atum ta nelitum ta arnisi arni ke reng angjang le chesong nangkoklo, khei longri reng nangji, khei longri ingtang nangji, cheraikom nangji pu kamatha news nelitum ta reng angjang anta me chesong nangkoklo. Lapen labangso chunche pune kevangjilang arni ta nelitum labangso kachesong abangke anso si itum pangtang pulo, anso si ilitum labang pado pon thulang.